Tere õhtus, kallis televaataja! Tervitus, tervitus! Ja loomulikult on kell tiksunud nõnda kaugele, et Eesti mäng on ka täna õhtul alguse saanud. Ohoo! See on ikka... Võtab pisara silmast välja ikka tõeliselt mõru. Kui ma olin veel noor ja ilus, siis ma isegi käisin seal. Kas see võis olla Iive? Iive äkki tuli ise enesest seal see aeg. Suvehääl me juurde ei jää.